Kedamtang penang an aningkan pen Dillai Soil Conservation longle along kedo saikam atum segun athengpi ke-e chepaduk ponsi non an abangke kethe keding pen penang an alon kedo thekpon longlo. Bonta bangso longle along karjaprok asegun athengpi kevirdetji aphan abangke apor nang-o-elo. Athe bangso Soil Conservation alongle along karjaprok asegun aphan kaike amat amek kachibilor ajok erong pen erong kanghu atum pakre ponbomsi angtut parjaproksi thekpon longbomlo. Bonta bangso Soil Conservation alongle along pen thengpi kanghu pon longlok abangke manghu meme. Athe bangso longle kedo lake Dillai Police Station lapen Dillai Sub Beat asaihem pensi kachekoinotsi kedo. Lapu-an kachekoinot angbong ta Soil Conservation alongle along pen thengpi kepanghu pon longlok abangke manghu thu meme puta Dillai ahavar kedo cheroktok arat pen chethan pon rinti. Non amat erong rong ni ansi chonghu pon chotlang. Jongsi saikam atum kachelangdun pangkre-ve bom pulotangte angtut somprek pen akaprek ke thangta ave tahai pu puta ningje pon rinti. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.